Wearing jersey number 11, Ladanga. Wearing jersey number 8, Reyes. Wearing jersey number 22, Marcelo. Papalag si George sa akin. Wearing jersey number 6, Bagagtas. Tatawagin na po ang ating mga... Wearing jersey number 25, Tegia. Wearing jersey number 18, Baray. Yan na. Wearing jersey number 20 at 13, Dolores. Huwag mo natutukan ang liwanag. Wearing jersey number 16, Gutierrez. Tutok naman dyan, Dikit. Ano? Pasok! Tutok ka dyan, Tijang. Wearing jersey number 12, Aureliano. Naka-zoom eh. Si third. Wearing jersey number 7, Lasante. Coronado. Wala na ba? Wala na? Like and share, guys. Sino ba? Sino? Like and share. Si Ace. Jersey number 18, Resurrection. Friend. Pasok. Wala si Lineup yun. Wearing jersey number 23, Tahaw. Wala na. Si Purunta. Para naman sa team ng The Brothers. Si Purungga pa. Wearing jersey number 6, Sentoso. Iba yun. Ito si Kuya Justin din yan. Lusante ang malaki. 2 boys by Lusante. Pero kapala nun. Andres, wala nang mali. Lusante, 2 boys. 2, Lusanta. 2 Lusante. Big gun, 2 boys. Lusante. Pasok ang pangalawa. Marcelo wala, rebound by Lusante, 2 points, Lusante. Sinahapo na. Asimpal. Sundelo Cruz. Sergio Play. Haras by Marcelo, haras by Lusante. Bumalik. Easy 2 points by the Cruz.